نوشهروفيروز مان اوهان کي اپڊيٽ ڪندا هلون زاهد حسين کوکر جي رپورٽ آهي all Sindh primary teacher association طرفان سنڌ هاء ڪورٽ جي اليڪشن حڪم نامي تحت تعلقي نوشهروفيروز ۽ ٽائون نوشهروفيروز جي ڀٽائي پينل ۽ شاهه لطيف پينل جا عهديدار محترم جناب رفيق احمد سولنگي جي سرپرستي ۾ بنا مقابلي ڪامياب ٿيا آهن جنھن ۾ تعلقي نوشھروفيروز جي ڪامياب ٿيل اميدوار جن ۾ صدر محترم امجد علي ڦل، سينيئر نائب صدر عامر شھزاد کوکر، نائب صدر female miss Ramla Soomro, general secretary Amjad Ali Panhwar, deputy general secretary Fateh Khan Dahri, joint secretary female miss Mumtaz Mallah, ماليات secretary Sadruddin Chandio, information secretary Zafar Ali Shaikh, office secretary Faqir Imtiaz Ali Dahri, جڏهن ته ٽائون نوشهروفيروز جي بنا مقابلي ڪامياب ٿيل اميدوارن ۾ صدر محترم اياز حسين ميمڻ، سينيئر نائب صدر محترم نورالدين پنهور، نائب صدر female miss Anam Memon, general secretary Sohail Ahmed Solangi, deputy general secretary Abdulqadir Panhwar, joint secretary female miss Rehana Memon, ماليات secretary Shafiq Ahmed Solangi, information secretary Yasir Alimani, office secretary Muzaffar Hussain Ashrafani.